Manuela, Manuela, Manuela. Chongea, chongea, karibia upande huu mwingine. Asanteni, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Ameche kiwech kongoi ab biikchok tugul chekakimi kong'ete eng taunet akoi saisiekab koraki. Kiwechi kongoi kabisa yekakimi kebeberta nebo olimbo Tulwam Ng'etuny koki timit tugul nebo ikere ne chitab Kalenjin kondoiwech team leader Balozi Peter Rono, Engineer Janet ak all our luminaries achekamuch koit eng betutab rani kebe kecher sukul ako kimi kong'ete eng betutab amut ako kakimi kora eng betutab rani tikiwechi kongoi akitinye toek chechang kabisa kondoiwech noto ko mwalimu Eric Maraba all the way from kebeberta nebo Hungary tikimwae kongoi kora Frasidia Daktari Prudence akimwae kongoi kora Shadrack Jonah Koech tugul kobun kebeberta nebo olimbo emetab America Brenda all the way from Maldives emetab Australia tikewechi kongoi Amili from Sydney Australia Charles Koech ako tikelen kongoi kora mwalimu Sugut nekobunu kora kebebertab emetab Australia part of our team kimwoe kongoi kora biik chemi kebeberta nimbo emetab Kenya emetab India Boit ak Nelly Rona tugul ak daktari Arap Namimet ak timit tugul chekaingian akere angot chorwenyo Kurgat all the way from olimbo kebeberta nebo UK itukitugoti lakini mami ng'ala kilen kongoi Kurgat akibirech asante sana from Sydney Australia. Ameche kityo asaiseretok ko ki timit tugul nebo ikere ne chitab Kalenjin kibwotwo kityo kele kora eng betutab Wikini nyone program to nekatakitinye eng betutab rani Elvis arap Langas kimutu ak inendet eng wikini nyone komut kasi kobun inendet kebeberta nebo Hungary. Makimuch ketestai amu kakitinye boisiet nekobo sukul ang olimbo Tulwamut ole kiasomani. Tikibwotwa kora kobo boisiet nekiyoe kora nebo Daktari Joel Kimeta ko ki timit tugul nebo ikere ne chitab Kalenjin kiroo kele ngop kobeku kenyini kokaketarchi ketech a modern recording studio eng olimbo county nebo Kericho. Ameche asaiseretok from kebeberta ni Adelaide, South Australia, biik tugul chebo Facebook, biik tugul chomi olimbo YouTube, ameche asaiseretok akoi ketuiye kora eng betutab komut kasi kemi olimbo Canberra, Australia. Lagok, ibokilgei, kimokwo kiy age tugul nemie, kimi kekerok, kimi kewochenok, kimi kisubok progress age tugul neomekani kisubok ko ki acheket ko ki mentors anan ki role models chekwok Kapkagaon, Tulwamng'etuny, kokwotunwek chotok tugul ak lagok tugul cheityin program nekakiyai eng betutab rani eng YouTube ak Facebook, kemokwo kiy age tugul nemie.